Job bung 4. Kihoulimna masa. Eliphaz thugen masa. Huailaiin Eliphaz Teman miin a dawnga, hichiin a chi: Miin nang hon houlimpih tum leh na za dah diam? Himahleh paulouin kua a om thei dia? Ngaiin, mi tampi na hilh ta a, khut hatloute na hih hat ta hi. A puk laiin na thute'n a dingsak a, khuk hatloute na kipsak hi. Himahleh tuin na tungah a hong tung a, na bah a, nang hon khoih a, na buai ta hi. Pathian na kihtakna, na muanna hilou hia? Na lametna, na lampite muanhuaina. Theigigein ka hon ngen ahi, hoih hinapi a, mangthang ngei kua ahia? Ahihkeileh koi lai ah ahia midik satkhiak a a om? Kei muhin, thulimlouhna leilette ahi ua, buaina tuh a huai mah atte. Pathian huin a mangthang ua, hehna a mut leng a hihmangin a om uhi. Humpinelkai humham leh humpinelkai hangsan on aw leh humpinelkai tuailai hatte a kitan ta hi. Samat taksap ziakin humpinelkai tek a mangthang a, huan humpinelkai pi noute a dalh zak uhi. Tuin a gukin thil ka kianga hong tung, ka bilin huai a huauna a sang ta hi. Zan mengmuhna akipan a ngaihtuahnate ah mite nakpi taka a ihmut san lai un ka tungah launa a hong tunga, linnain ka guhte tengteng a sing hi. Huailaiin ka mai ah kha a pai a, ka chimul a ding ta hi. Ka ding kinken a, himahleh huai a kilatdan ka theikak thei ta kei a. A lim tuh ka mit ma ah a om a, daihna a om a, aw ka za hi. Pathian sangin sithei mihing dik zaw ding hia? A bawlpa sangin mihing siangthou zaw ding hia? A chiin. Ngaiin, a sikhate ah muanna a koih kei a, angelte haiin a ngoh hi. Tungman in a teng amaute hi sem na uh chin chia. A suangphum leivui a om a, leikha ma a chimsia, zingsang leh nitak kikalin hihsiatin a om ua, theihlouh hialin tangtawnin a mangthang uhi. Amau sunga puanin khau uh bohkhiak touh hilou hia? Pilna tellouin a si uhi.